Axir zamano derdanê ma tira keno. Axir zamano derdanê ma tira keno. Çimanê ma ra ze kemer puçî varneno. Çimanê ma ra ze kemer puçî varneno. Dina tu kor ve, qule zeme nêvînena. Dina tu kor ve, qule zeme nêvînena. Metin Bozdağ abimiz, başkanımız, Dersimlilere hizmet ederek Avrupa Dersim Federasyonu Başkanı olarak görevini yapmış ve sonunda Hakk'ın huzuruna kavuşmuştur. Kendi memleketine, kendi insanına, kendi toplumuna hizmet etmek hepimizin gururu ve onurudur. Hepimizin görevidir. Biz Metin abimize bu konuda onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Sağ olsun. Allah mekanını cennet eylesin, sevabını kendisinin ruhuna eylesin diyoruz. Malumunuz, ölüm Cenab-ı Hakk'ın yüce takdiri, yüce emridir. Babay ke, tabîyê zê tabî ke. Tabîyê şehîdê Kerbela ke. Tabîyê Duzgin Babay ke, Kureş Babay ke, Kal Ferhat ke, Kal Mem ke, Sarı Salto ke, Awçano ke, Derwêş Cemal ke, Baba Mansur ke, Baba Munzur ke. Guna birayê ma Metin Bozdağ ke esta, Cenab-ı Hak o tarafı ci rê ef ke. Mekanê dey cennet ke. Haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Bizden taraf da helal hoş olsun. Axir zamano derdanê ma tira keno. Axir zamano derdanê ma tira keno. Çimanê ma ra ze kemer puçî varneno. Çimanê ma ra ze kemer puçî varneno. Dina tu kor ve, qule zeme nêvînena. Dina tu kor ve, qule zeme.